Halo guys, balik lagi bersama Hardwine Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu teman-teman. Wih, guys, langsung tampak teman-teman. Wih, kaki seribunya. Wih, ini guys, cepat sekali dia berlayar teman-teman. Wih, dia merayap teman-teman. Kayak ular aja nih. Wih, kayak kereta api. Wih, guys, kaki seribu. Ini, wah, memiliki banyak kaki, makanya dia disebut si kaki seribu nih guys. Ayo, kita coba cari kesana lagi. Wih, lihat tuh, nampaknya aku menemukan ada sesuatu berwarna kuning dan merah teman-teman lihat tuh wah wow, ternyata ada kaki seribu merah sama kuning nih guys wudih jangan-jangan salah tebrakan nih guys ayo kita ambil aja nih teman-teman wudih nice mantap nih dapat kaki seribu ya guys ayo kita coba cari lagi nih teman-teman ayo kita cari ke sini ada jadi guys mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak nih lihat tuh di bawah sini ada lagi ada lagi tuh wah wow, nice kaki seribu merah lagi teman-teman, mantap nih lihat, wih nice, ayo coba kita cari lagi nih, lihat, nampaknya ada lagi ada lagi tuh guys, kaki seribu merah teman-teman, waduh kaki seribu itu, wah biasanya memakan sisa-sisa tanaman teman-teman yang sudah rusak nih seperti ini guys, wow ini sisa kayu guys yang sudah lapuk nih teman-teman, wih lihat tuh, wah dido. Apaan itu teman-teman? Di sini ada banyak sekali ternyata kaki seribu kuning nih guys. Wah, di nice. Kaki seribu kuning ini ada banyak nih. Eh, lihat tuh. Uh, banyak sekali kaki seribu kuning kita temukan di sini guys. Mantap nih, lihat. Wih, nice. Uh, kita ambil aja semua teman-teman. Wow, ke sini dong. Uh, ke sini dong. Lihat tuh. Udah bantuin aku dong teman-teman. Uh, biar kaki seribunya dapat kita kumpulkan banyak nih guys wah jangan-jangan di sekitar pohon ini ada lagi nih guys Wih, guys apa tuh Wih, lihat tuh ada sesuatu yang bergerak-gerak di pohon itu guys Wih, guys nampaknya itu ada hamster nih guys hamster itu biasanya memakan biji-bijian ataupun kacang-kacangan teman-teman lihat tuh hamsternya nih guys wow oh, nice hamsternya berwarna putih merah teman-teman tapi kita lepaskan aja nih kita tidak usah mengganggunya nih wah lihat tuh dia memakan sesuatu di situ guys ayo coba kita cari kesana aja teman-teman wah lihat tuh nampaknya ada lagi ada lagi tuh yang muncul di bawah sini kaki seribu merah lagi teman-teman wah wow, nice nampaknya ada banyak ya kita temukan hari ini teman-teman wah wow, hari ini yang paling indah guys lihat tuh waduh nice kaki seribunya banyak ya guys ayo kita coba cari lagi ke nih cari lagi cari lagi wih nampaknya ada kelahuman di bawah sini guys udah itu bukan kepiting teman-teman itu ada uh itu ada kelahuman darat teman-teman Wah wow, kelahuman darat itu memiliki pencapi teman-teman hati-hati ya guys wow kita biarkan aja dia lepas di sekitar situ teman-teman ayo kita cari-cari kesana aja nih guys mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak nih wow guys eh ada sesuatu nih siap kelapa ini guys wih berwarna kuning teman-teman pasti kaki seribu nih guys wow lihat tuh ada banyak sekali teman-teman wow nice kaki seribunya ternyata ada banyak ya di sini lihat tuh teman-teman wow nice rejek nih dapat banyak kaki seribu juga nih wah kalau di musim hujan itu seperti ini teman-teman pasti banyak kaki seribu kelihatan nih soalnya tanahnya lembok nih guys lihat wah masih ada tiga lagi nih teman-teman wih mantap nih dapat ya guys lihat wah wow, nice mantul mantul ayo coba kita cari lagi di sekitar sana eh apaan tuh yang bergerak-gerak di sana guys nampaknya itu ada kura-kura teman-teman lihat kura-kuranya Guys, lihat tuh Pasti di kesana-kesana sini ada air, teman-teman Soalnya kura-kura itu bisa hidup di air, teman-teman Ataupun di, di darat nih guys lihat tuh dia masuk ke semak-semak ini tapi kita tidak usah mengganggunya teman-teman oh ayo kita cari-cari lagi nih di sekitaran sini teman-teman mudah-mudahan hari ini kita dapat lagi nih ayo kita cari-cari lagi nih guys ayo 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 kita cari lagi di sekitaran sini teman-teman wih -teman. guys nampaknya di bawah sini ada lubang teman-teman wih -teman. guys lihat tuh Wudi, wow, sepertinya ada sesuatu yang menghuni di bawah sini guys. Wow, jangan-jangan ini ular teman-teman. Wudi -teman. guys, kira-kira ini apa teman-teman? Wih -teman? guys, ini apa ya teman-teman? Wih -teman? guys, lihat tuh, ini bukan ular guys. Sepertinya ini belut nih guys. Oh ikan belut teman-teman, lihat. Wow ikan belut itu yang biasanya bersembunyi di lubang-lubang teman-teman seperti ini. Wah lubangnya agak berlumpur nih guys. Wow ini salah satu persembunyian belut teman-teman Uh ikan ini bisa dikonsumsi guys Ayo kita tangkap aja nih ikan belut ini Ada di lubang ini teman-teman Uh ada dua teman-teman Ayo kita tangkap nih Uh licin sekali tubuhnya teman-teman Ini salah satu ciri khas ikan belut nih Ayo kita tangkap aja nih guys Wow nice Wow kita masukin dalam wadah nih guys Lihat tuh ini nice Lihat tuh ikan belutnya Licin sekali tubuhnya nih teman-teman Kayak ular anakonda aja nih guys Waduh, Ini salah satu habitat ikan belut teman-teman. Mantap nih guys. Wow, sepertinya sudah tidak ada lagi nih guys. Wow. Oke, okay. kita cari lagi di sekitaran sini teman-teman. Wih, ada air air di sekitar sini teman-teman. Wih -teman. teman -teman. guys, mudah-mudahan di bawah sini ada banyak ikan nih guys. Wow, nice. Ayo kita periksa nih guys. Wih, guys. Wih, apaan teman-teman? Ada sesuatu yang besar di bawah sini guys. Wih lihat tuh. Wih berkumis lagi. Wah, wow, know, guys. Lihat tuh. Wow, nice aku menemukan ada ikan lele besar di dalam. Wih, mengenai air ini teman-teman, ada ikan lele besar nih. Ikan ini bisa dikonsumsi. Ini salah satu ikan air tawar nih. Wow, ini biasanya hidup di air di sungai teman-teman ataupun di rawa-rawa seperti ini guys. Wow, nice. Wih, lihat tuh ikan ini tinggi protein teman-teman. Wow, nice. Dapat ikan besar ya guys. Ayo kita tangkap aja nih. Kita masukin ke dalam wadah ya guys. Ayo kita periksa lagi di sekitaran sini mudah-mudahan ada banyak ikan juga di bawah sini lihat tuh nampaknya ada ikan lagi nih kan apakah ini guys hop hop guys lihat tuh deh, ada ikan betok nih teman-teman wih mantap nih guys waduh ayo kita periksa lagi nih siapa tahu masih ada lagi banyak ikan di bawah sini teman-teman waduh mudah-mudahan kita dapat banyak ikan di bawah sini guys wow ada sesuatu yang lari ke sana nih, guys wow kira-kira itu ikan apa ya teman-teman wih ada ikan lagi di bawah sini teman-teman lihat Wih di guys, lihat tuh ikannya lari. Wow, di ikannya guys? Wih lihat tuh, wih nice, lihat ada ikan betok lagi teman-teman. Wih nampaknya kita dapat dua hari ini guys. Ikan betok ini bisa dikonsumsi ya guys. Ayo kita cari-cari lagi di sekitar sini. Wih lihat tuh teman-teman, nampaknya ada ikan berwarna-warni di sini. Lihat, wih dia masuk ke dalam sini guys. Wow, wih berwarna merah teman-teman. Lah ini ikannya cupan teman-teman. Ini salah satu ikan air tawar teman-teman. Wow, ini salah satu ikan aduh teman-teman, yang populer di Asia termasuk di Indonesia guys. Lihat tuh, ada yang berwarna biru merah juga nih guys. Ayo kita tangkap juga teman-teman. Wow, seru sekali hari ini teman-teman. Dapat banyak ikan juga di sini. Oke guys. Wah, wow, ini salah satu ikan hias ya guys. Mantap nih guys. Oke okay guys, nampaknya hari ini uh kita menemukan dapat banyak ikan hias juga nih guys. Wow, nice. Nampaknya ikannya sudah tidak ada lagi nih guys. Oke, okay, nampaknya hari ini udah cukup ya teman-teman. Udah dulu ya video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. See you next. Time.